jotono hingga tei tini ni ani channel nongno lamsago tini hingga जों sorry wakbwtwi songlainai nailai baike song bahai kai songkai testing alag tarika se te tha bai muya bwtwi जों tini khailina tho hingga bwskang melaigrana muya bai tha bwtwi chalainai tini nailai hingga last dogong antai te bijin masang laka muya bai tha chalainai songmarok nailai tei tini wakbwtwi rok songma nailai hingkai ani muya bwtwi khaina bagwi ang already thapao tugo boksai thakun boksai ko riya ko ulo muya kutugia konoi motamuti lewi rinai hingga tabuk hingkai जों nailai wakbwtwi no mokai wakbwkha bwtwi hingkai जों tabuk mono helaibai bin bagi mosla hasing rusum tei moso hulna bagi ready hingga जों mo grinder paste khainai aboni pore khe nailai जों bahai ke songlainai yango khai domkol paitui usta najakya yango khai mokra toksa iko domkol paitui staring yango khai sobai dasa khaklayo tin parao mo free joton manajak जों malango जों khai malango yang khai mokra lengapura masa kajak iko khak tongo naidi lengapura ana rohoram blana ando hay ke ba judon nanglayen makokta ang malaya khai judon nangnai he kosa dasa ikot bufang sako borok masa tu kajak khai bungo aisen bufang buduk badak ses keribika buini para berain thangai masing jorari thike sidrao thike ma sobaikya jaha kri khelamnan kore biam khare biam khayo sakaino ite je khaina da bate khaila da khai wakbwtwi songna bagwi thok boksai rika ekdom thok hiding daga tabuk angoro rinai pias tabuk ro pias rinai ang puilano som hingga tabuk angoro rika hasing moso tei rusun huljak hingga bokija rayu dong thong denai hingkai ani mosla rok je hasing pias moso already fry hingga tabuk ang rinai daga puilano rinai sutoi hingkai abon pore rinai ang jira baksa kai to already thok thang ba ma ke sapul songo kintu atike taste ngia motike songlai na rok jokono hingkai amra kangka na ja hangkai like comment share khaina tapuk di ketal tumunai de hangka subscribe khaina tapuk di hingga tabu khai dikha ang donya gura hingga abon pore tabu rinai ang moso guri hingga am singno na abon pore hangka mosla rok khambai kai singlenai wakbwtwi rok already khamka hingga tabu khai जों rinai wakbwkha rok je karak manuna sigang fry kai sinai karon wakbwtwi munani bi somai ningi hangkai bwkha puspus amrok no sigang जों songnai hingga angora no kisa nigra kha hingkai amon pore hangkai जों kisan pore wakbwtwi kainai hingkai ani wakbwtwi ang kichon dika bwkha bwskui tam rogao mun thanga hangkai ang bwtwi kichon dika yango khai bani naidi muya bai tha bwtwi khaimani already nang tokha tabu daga already nang dokhamo mun mungai mano tekje bwtiran gatung hingkai already sumriwi kari khaino ফাটাফাটি খাওয়াই হয়ে গেল চালাইমান খাতা না ani muya bai tha bwtwi khaimani already mungkha
Hingkai ro ri somriya konei ang ekdom ri somrori motom hingkai konagi norok ekdom chana moton taklani budoi modo lasang no saimia auti bagui norok bai share khailai kya muya to joton chao hingkai joton nokon songo tokono share khailai nok chajar tangdi hingkai baksar to bolongana rok yang masaya tokon tini paitoma samo 100 taka motha tei thakun bo 100 taka motha no busu botong saimia hingkai mun thang already ta bukhai cheng sana digi ang lainai hingkai ani wakbwtwi songma bo already mungkha hingkai norok bai ang tini chanani share khaimanglak hingkai tini ni video orno ang mwthak rijak sinai malai lainai norok bai tei kaisa video jotono hambai jotono dibor kaham hingkai jotono kha khaio kaham tongmani hanai tini video mwthak ka jotono hambai tata।